Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semakunya untuk tahnya ada permisi pai mana apa ini, terutama nakam sekamjak sang kon Gunung Sugih. Pengatu ni hendak kini ngoga aja rombong petunggal di hujung je. Aja gila injin juk dukun ketumpaan aja. Mak panjak ada pekon, bang panjak jak jauh. Ya, ki Gunung Sugih ji nyin ram hujung ji pandai nyak ji tukang wai. Nyak ji tukang duai ki di Gunung Sugih. Bang hak bertetah di hujung. Nah, jadi ngilu maham. Do nyin saya di hujung mungkin salah urau. Kidang pantangan, nyak pantangan sertut hingga dua rumpuk hak pia kaya moneh payu. Api lagi kagak mau kecil guai mani tentu harga suah belanja. Jadi payu do moneh. Ha, jadi tengok tu jangan aku sekali lagi nyak ngilu mahak tu menerompok kunyit ni. Semakung nak bertetah juga alang helau ni. Kerana kira puluhan ni seradu dah lebih kurang lah. Adinda saya, adinda aku ngi Mazwan bin Barlian itu adingku, ada meninggal dunia. Jadi untuk saat sinji nyak pengatur ngilu zaman akan sang sewat di majlis kemunjitan no. Payu kami ngirim patihah pai ti khusus tunakam jamaah dinda Mazwan. Jangan nakam riang-riang kedok ia ni, ramang ngeliak ia, lu ia apa riang ni ke mone. Nari jema bidadari yang ngeliak ram dija. Nah, kami yang di sana ramang ngeliak ni. Jadi wabil khusus ti khusus tunakam jemaah dinda Mazwan bin Abarlian. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Selanjutnya, baiklah, kerana ada hajat ulus ibul hajat, baiklah kita akan menambah kita nyampai ko api sudah hajat dan opok. Siap ke dulu? Anak pun mopok pada nangis. Jak jauh jak pasuk ni, jak selang dunggal ruang, jak suku dunggal paksi, jak ulok batang hari. Sebatin mulang sebatin, sebatin di lamban ji, sebatin di hujung ji. Sikin dua anu jeno, ni kayun tian rumpok, sebatin ni sebatin, sebatin di hujung ji. Haga nyampai ke Jawa, sehantak ni akingo, sehanggan ni mak lupa, ni ku nyawa kamu no. Sikin dua anu jeno, nyawa ko di mak kawa, ngucap ko di mak ningan. Dijawab tian rumpok, sebatin mulang sebatin, sebatin dari hujung ji. Tolong cuba apai juga, dang cima manan hanan, nyeniku metong tenaimu ani tian. Wagah jak kuta agung, mik hujung icak-icak, lagak ni harganya bung, yang ngetit manuk riga. Makung lepas jak kurung, kakut ni ingga-ingga, barong lepas jak kalung, ya kambor cakak sangka, ngerom gegoh kubung, rabaya kena takak. Bunyi muneh canang, mak canang ngacak tano, seno bu jenong canang. Ngalibor di dunia, bunyi ngedayu-dayu. Siapa ngeliak ya hila, siapa nangis ya rindu. Api lagi dia gelaj. Sabuk radu ti pantok, mak mingan jadi tampan. Gelar harga telapok kalau tengah wajong ji merawan. Hui radu ti jalin, mak mingan jadi kasah. Gularan tengah wajah harga tibalin kalau tawa butuah. Beli kain sebaju, mak mingan jadi sulang jadi kawai. Tangguh ni ajo radu, aduk no baca kopai. Yang baca kesini, baca kemudian. Silakan. Surat keputusan nomor KPTS garis miring GCPK garis miring PH garis miring 9 Romawi 2017 tentang penetapan, pengukuhan dan pemberian gelar atau adok dalam adat Lamban Saibatin yang akan diberikan kepada keluarga besar kelompok adat Gedung Buai Kawan, Pekon Hujung, Kecamatan Belalau, Kabupaten Lampung Barat. Ketua Adat Kelompok Gedung Buai Kawan, 1 Romawi menimbang dan seterusnya, 2 Romawi mengingat dan seterusnya, memutuskan menetapkan ke-1 Muhammad Yusuf SPD bin Sunarto diberi gelar atau adok Khaja dalam adat Lampung Saibatin. Kedua, Muhammad Yusuf SPD bin Sunarto membawahi beberapa batin dan seterusnya. Ketiga, nama-nama yang diberi gelar atau adok dalam diktum kedua tercantum dalam lampiran yang tidak terpisahkan dari surat keputusan ini. Keempat, apabila di kemudian hari terdapat kekurangan dan atau kekeliruan dalam keputusan ini akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di hujung pada tanggal 15 Oktober 2017, kelompok adat Gedung Buai Kawan, Ketua Ismet Liza SH dengan gelar Sultan Permata Agung Buai Kawan. Mat Yusuf SPD Raja Kusuma Sebabai Batin Junjungan Lamban Sukarajin. Zaidan Batin Ikutan Sebabai Khadin Dewata. Ahmadi Batin Titian Sebabai Khadin Cahaya. Li Imron Batin Sempurna Sebabai Khadin Jadi. Tri Sepriawan Batin Dudukan Sebabai Khadin Ikutan. Murhadi Batin Utusan Sebabai Khadin Pujaan. Hitro Suwandi Khadin Susunan Sebabai Iton Setia. Heri Chandra Batin Tahta Sebabai Khadin Mulia. Yodi Atrolia Khadin Laksana Sebabai Iton Sangon. Edi Wirawan Khadin Jadi Sebabai Iton Anggun. Sarip Iton Setia Sebabai Minak Sangon. Sujari Iton Jadi Sebabai Minak Ayu. Mashuri Iton Jaya Sebabai Minak Suka. Pandar Minak Payu Sebabai Mas Khaya. Darsono Minak Khaga Sebabai Mas Mulia. Nasrul Anas Iton Tahta Sebabai Minak Angin. Tahrim Minak Jingga Sebabai Mas Pujaan. Rizwan Mas Ikutan Sebabai Kimas Bayangan. Rizal Lestari Minak Sia Sebabai Mas Netima. Darman Minak Dudukan Sebabai Mas Kencana. Perli Hirawan Mas Kelana Sebabai Kimas Jodia. Asrori Mas Jaga Sebabai Kimas Senada. Rainan Hadi Iton Nunggu Sebabai Minak Sukaan. Ali Warlen Mas Payu Sebabai Kimas Nunggu. William Mas Muda Sebabai Kimas Jelita. Mursi Mas Penindih Sebabai Kimas Akuan. Tupai tanah kena sembetik lihai, jak tanah sampai jemuh gelar agak dipakai. Saparam nama makaya kibakas yang muski ngawil yang musisil ngejala mawan mangsa. Kibakas lebon nantil bebai mawan iwasa. Apa dah harga telaju kau majapi mawan? Telaju cuti lagi. Ubah maknya ada bayar. Bismillah dana akidah. tawai ni guru ngaji. Sikin dua jak butetah dikala pagi sinji. Gelar ranjak ditambah urawan dibi pagi. Tentu salah kelitah mahapai di sunyi ni. Gelar lain tibalin ditambah jak saya menang. Sunario lagi batin Yusuf ji jadi raja. Lamban ni suka rajin, lamban ni anak Tuhan. Ampai karu jak buka neramsa semahapan. Jama peratin Saidija dipukul hujung ji. Lepu daleh kelama penapayan reno lagi. Jama Saidija jama sabai jak liwa jak gunung sugih pekon ni. Dalam raja ribaya batin Radin rik minak ni. Jama pembawa acara sekin dua ngilu permisi. Ajoram peson dija dikala pagi sinji. Ratong jak ipa-ipa urawan ni sinar toji. Oleh dia berdoa ngitong kanak Tuhani. Berdoa saya pertama pangkut ni Mat Yusuf SPDG. Doa sabalak nana halok Pak Nikol Jawi. Rezeki ni lamun nana kewa ni duh tontonan ni. Minak mori pada haga dalom ni reno lagi. Ngelaju ko cerita warah di minak mori. Mat Yusuf ampai jak sekolah SPD ya titel ni. Kenal ni tian rua induh radu saka ni. Halok jak barong sekolah api jak barong ngaji. Saya pasti HP bicara SMS-an mak tahu lagi. Kenalan pertama ni Yusuf ji nyuba cuba. Ya nyuduk ke culuk ni kan tu kena terima. Abang wat minat hani ading dangkit riwa-riwa. Abang mawat agak sebudi nomor HP mu pira. Abang teruk mandai ni kanah ku isi pulsa. Seno bukti pertama ni tanda ni abang cinta. Yunimayati mak cawa yang nyambut hanjak nana. Degak-degak ku dada berdiri bulu roma. Abang nyak terok kanjak saka kidang nyak mak kawa cawa. Abang cinta mu terima peluklah adik tandanya cinta. Yusuf angkat bicara, adik yang kusayangi, kapan tiba masanya tiada yang menghalangi. Dunia milik kita, orang lain jangan peduli. Bagai baju dan celana seiring kemana pergi. Waktu makan tak bisa lupa, tidur digoda mimpi. Waktu berjalan tak terasa, sampailah kita saat ini. Berdampingan di singgasana, inilah tandanya takdir ilahi Rabbi. Yunimayati tak diam saja, adik selalu mendampingi. Bersabarlah wahai kekanda, penah pai kanah bingi. Ajo adik adu dija, diantak ke minak mori. Ingok ke doa sesa, tawai ni guru ngaji. Bismillah dan ki lupa, ke aga mulai nyadak ni. Bangi mak bangi nana, kak rasan sa menjadi. Buarah di Saituha, di kedua belah pihak ni. Saituha pada nerima, mawat hak ngehalangi. Keluarga ajak petungga, ipoknya ni semaya ni. Bahasa liwa ni ngita, bubanggan rasan jadi. Sunarto mau musau dada, mantu mak urung lagi. Pudak ni wayanana, gegoh bulan 14 hari. Hanjak ni lain sekira, mujur rasan jadi. Ngemantu ke sarjana, musikop keliak ni. Bugulai nanom nam, bugulai nalom nana, nyambol lia api lagi. Sunarto lalang waya, Masroni ngimut mak taru lagi. Hipa ratong ni serapa, ni tagu ni salami. Ku mengan risok tenarwa lupa, pedom mak banjar lagi. Rabai rugui sejuga, ngeliak minak muari. Sengato adat cara wat dalom pira-pira. Sunyin ni pada haga buai jama-jama. Ismet Liza sai utama dalom tuha di hujung ya. Keliak ni sikop nana gegoh pak bintang PLM ya. Hati ni lau nana gegoh Ustaz Maulana. Belambanan suka rajin sa resmi jak pagi sinji. Semakung ni terlaksana adu cukup do syarat ni. Himpun Radin Minak rik raja jak ba bidang jungkuni. Jama dalom rik Sultan Dija ya radu jak permisi. Lagi nambi kerua lagi batin adok ni. Tanoya cakap tahta raja kesuma gelar ni. Haguk sai titung koji nyak kumak ngedok tawai. Tagu bak ading pori haguk mak pandai-pandai. Luleh ko kegeringan ni buak api kigulai. Dumaya puasa sangu ni mulang ya tagu cak sampai sampai. Ragah ji mudah kandan timut daleh ke pedoman. Dang lupa urau mengan kekui kayaga tolan. Bakas tuha percicit utoh lamun ni cinta. Berduit mak mau duit ya perlu agak gulai wa. Tarupai yang tak ija, tarupai yang tak sinji. Sesikun radu bela, cawaku mawat lagi. Katubang salah cawa, ilu mahap sunyi ni. Kan tuat mak bukena, dan kita kuruk kolam hati. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.